COSPA-SARSAT is a remarkable achievement of humankind. Since the program began in the early 1980s, more than 40,000 people have been rescued with the assistance of COSPA-SARSAT. On average, each day, there are 2 distress incidents where COSPA-SARSAT provides the distress alert information to government authorities. These 2 distress incidents, on average, include 6 people per day. COSPA-SARSAT aids in the rescue of 6 people every single day. In half of those distress incidents, COSPA-SARSAT provides the first alert to government authorities that someone is in trouble. In a quarter of those incidents, COSPA-SARSAT provides the only alert that someone is in trouble. COSPA-SARSAT saves lives. Как говорится, все гениальное, все просто, поэтому система COSPA-SARSAT достаточно простая система. В случае бедствия активируется аварийный маяк или аварийный буй, затем сигнал передается на спутник, и затем со спутника сигнал передается на станции приема и обработки информации. И затем информация передается по наземным каналам в поисково-спасательные службы. Таким образом, сигнал бедствия от подвижного объекта передается в поисково-спасательную службу. The COSPA-SARSAT system is a satellite search and rescue system where beacons that are activated by people in distress transmit this very unique signal to the sky. The satellites that we have, that the COSPA-SARSAT system uses overseas, will pick up this signal, and then that signal will go down to our ground stations. And at the ground stations, the signal will be processed. We'll have the computers popping out locations and information about the message they got, and they'll send that information to the folks at what's called a Mission Control Center. Once the MCC receives the process signals, the MCC will take that information and forward it to the RCCs, which are the Rescue Coordination Centers. And it's at the RCCs that they'll use the information in coordination with the MCCs to get the resources needed to do the search and rescue, to find the people in distress. COSPA-SARSAT a été initié durant la guerre froide en 1979 et a fait l'objet ensuite d'accords intergouvernementaux, en particulier celui de 1988. Depuis cette époque, le système a évolué, mais je dois dire que ce qui est particulièrement excitant et challenging dans le programme actuel, c'est que le programme est en train de vivre des évolutions très fortes, avec d'une part, par exemple, la transition du système à partir de l'utilisation de constellations de satellites en orbite basse et en orbite géostationnaire vers un système basé sur des constellations de satellites en orbite moyenne, ce qu'on appelle le MEOSAR. Donc ça nécessite effectivement de beaucoup réfléchir à la spécification de ce nouveau système MEOSAR. Ensuite, il y a aussi l'évolution vers une deuxième génération de balises de détresse. Et là aussi, on a un même processus de spécification, de validation pour s'assurer qu'on aura des balises qui soient opérationnelles et efficaces. Et donc là aussi, il y a pas mal de groupes de travail qui sont réunis autour de cette thématique pour accomplir cette tâche. By being a participant of COSPA-SARSAT, it has enabled my country to reduce as much as possible the time it takes to get to the scene of a distress. My country does not need to be wasting resources searching for the location of distress. With COSPA-SARSAT, the search aspect is removed. For me, the most amazing is that it's a system that is free, worldwide, and with no discrimination. And so I think it's something really beautiful.